Amen mpingo. Ambuye akudaliseni nonse. Nthawi ino ya kupembedza kwathu mene tikufuna tiyambe kuphunzira mawu a Mulungu amene Iye watikonzera kuti tikhoza kumva. Ndikulandireni ineyo m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamid Ali koyamba kufika pano, koma ndikhulupirira kuti tonse amene takumana salendo ndi anthu oti tonsefe tikudziwana. Amen. Kotero tiyenera tonse kungotenga mitima yathu nkuyika pamaso pa Mulungu kuti tikangoyembekezera chimene Iyeyo Mulungu angatipatse kuti tikayambe kuchimva, chifukwa Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino. Samantaya munthu koma amampanga munthu kuti akhale uwake wa Mulunguyo. Mwina iwe ndi amene ukhoza kumakana, koma chifuniro cha Mulungu ndi chakuti ineyo ndi inu tikhale ake a Mulungu. Koma kumbali ina pamene ife tikufuna kukhala ake a Mulungu, ku dziko lapansi lino kuli mulungu wina amene ndi Satana ndi Yelekezi. Nayenso akufunisisa kuti ifenso tikhalenso ake. Kotero pamene tikupita ku nthawi ya kumapeto ngati inoyo, nkhondo yolimbirana munthu kuti apembeze Mulungu uti yafika povuta kwambiri, imene ngati munthu yopayekha sangathe kukhala ndi kupenya kwa uzimu, akhoza kupita kwa mulungu winayo nkukalandira zimene mulungu winayo akupereka ndi kuganiza kuti ndi mulungu amene akupereka. Ndikhulupirira kuti simunamve kuti ndikulankhula chinchichewa nthawi zina chikumavuta kumva. Tamverani. Ukhoza kupita kwa mulungu winayo nkumakatenga chithandizo kwa mulungu winayo, iweyo ndikuganiza kuti chithandizocho ukuchitenga kwa mulungu kumwamba, kumapanga kuti sunathe kupenya kapena kusiyanitsa chimene akupanga mulungu winayo amene ndi Satana. Akuyesesa kutenga system yonse imene kuchipembedzo cha mulungu ilipo, podziwa kuti chiwerengero cha anthu ambiri nthawi ya kumapeto akusankha kukhala opemphera. Zimveke zimenezo. Mundivomera kuti zaka zino anthu ambiri akusankha kukhala opemphera, mukutha kuona kuchuluka kwa machalichi. Anzathu azana akale mundikhulupirira ndi kundivomera kuti sizidali mbwembwembwe chonchi ayi. Lero sikuchuluka kokha kwa anthu, koma kumapeto kuno munthu wasankha kukhala opemphera. Na pamenepa ndi pamene Satana ndi Yelekezi wathamanga kwambiri ndi kukayika misampha yotchedwanso machalichi, kuti mwatsoka uja akufuna kupemphera uja akalowe mchimenecho akakhale pansi mmenemo ndi azikaganiza kuti ndalowa kuchalichi ndipo ndikupemphera. Chimenechi ndi chimene mulungu wakumwamba akuyesesa kutumiza aneneri ndi alaliki nthawi ya kumapeto kuti akakwanitse kulalikira kwa akunja, komanso kulalikira uthenga wabwino kwa anthu amene apanga kale chisankho chofuna kupemphera, koma Satana wayikira timakomo, timanyumba, timaorganization timene anthu aja akulowamo kumaganiza kuti ndikupemphera. Mulungu naye watumizana alaliki ndi aneneri kuti apite momwemo akauze kuti simunayambe kupemphera, tuluka mmoni tizikapemphera. Amen mpingo. Chotero chinthu chimene chikakhale chokhumudwitsa kwambiri tikamakafika kwathu ndina mtindi wa anthu amene adzikaziguguda pa chifuwa kunena kuti tidaphonya pati, pakuti nkutheka kuti ngakhale lipenga likamadzalira lidzapeza ena ali kale mchalichi, ena ali kumadambo, ena atavula kupembeza Mulungu, ena zapeza magazi akutuluka kuzicheka
koma kuzapezeka kuti anthu aja atanibe atsala sadapite ayi. Zizakhala zomvetsa chisoni. Chomvetsa chisoni kwambiri chimene chidzavutitse Yesu akamadzabwera ndi mipingo yodziwerengera. Mukudziwa inu kuli zikhulupiriro kunja kuno zoziwerengera zokha. Akunena kuti achoonadi. Kunena kwa kamatero. Amati ife ndachoonadi. Kudzakhala zomvetsa chisoni kwambiri kuona kuti mipingo imene ife iwo amaziti ndi achoonadi ambiri ayiwo akutaniso akutsalanso. Chifukwa chani mpingo wa Mulungu? Ineyo mmawa uno ndimati ndikuyitanireni ku chipembedzo cha maso ndi Mulungu wanu. Amen. Amen mpingo. Amen. Ndikuyitanireni ku chipembedzo cha maso ndi Mulungu wanu. Ndikudziwa kuti anthu otchedwa matchalichi ku dziko lapansi taitana anthu kuyayitanira kwa Mulungu. Amen. Mmene tachitira ife pano taitanidwa kuti tizalemekeze Mulungu. Ndipo timalowa m'matchalichi nkumazitenga kuti tili m'matchalichimo tikupemphera. Koma munthu akalowa ku tchalichi amasoweka kuti munthuyo akhale pa chipembedzo cha maso ndi Mulungu. Amen mpingo. Ndizotheka iweyo kumangoyenda nawo mchigulu cha anthu opemphera. Mkatimu sunayambe waonapo Mulungu akulankhula. Sunayionepo nkhope ya Mulungu. Kodi zikumveka zimenezi? Kutile kuti kamanena kuti ine ndaona nkhope ya Mulungu. Mulungu ena masirira mpaka afika pomwalira sanachimve. Kuti chimene amanena nzangawa ndi chani? Pali zinenero ziwiri mkati mwa tchalichi. Mwabwera ku chipembedzo chizoona. Ndife ma-Advent. Koma ndani pano anganene kuti ndidakumana ndi Mulungu maso ndi maso. Ndi ndani? Tipeza kuti ambiri ife tikungoyimba nawo, tikungolalikira nawo, tikungophunzitsa nawo, koma tilibe umboni wa pansi pa mtima wathu wa tsiku la mkumano wa ine ndi Mulungu. Kodi mudziyenda chonchi ana Mulungu kumakula mchikhristuchi, zaka kumatha, kumavekedwa mauniformu, kumakwezedwa maudindo, musadakumane naye Mulungu maso ndi maso? Mpingo wa Mulungu nthawi ikutha. Kazi kumveka zimenezi? Nthawi ikutani kunja kuno? Ikutha. Siku lina sikudzachanso. Siku lina sikudzadanso. Lipenga mwazizizi lidzalira. Mulungu sazasamalira dzina la mtundu wa chipembedzo kapena tinazita mabwanji. Kodi zikumveka? Timazitama. Tindi history. Ifa 7 ndiye timayerekedwa kuposa. Tinayamba 1844. Ndiye zinena Danieli. Chakuti kufutukula osati masewera koma anthu ndikumva. Dziko oloboma olomaiko opembeza Satana amadziwa bwino kuti kulika chipembedzo kena kamadziwa kufutukula ndondomeko zamene mpingo unata ndi pamene tili. Koma funso ndila kuti tili mkati mwa zimenezi tidayambapo tsiku lina patokha kukumana ndi Mulungu ndikulankhulana naye. Kuti zidachitika izi ana Mulungu mmawa uno ndimati tiyambe kuyang'ana munthu wina otchedwa Mose. Mkulu uyu ali mchimene chikuchitika pakati pa mpingo wa Mulungu pa njala yokumana ndi Mulungu. Kanthawi kena kake mpingo nawonso odzitcha ana a Israeli kamtundu ka Heberi kosakidwa kuchoka mwa Abrahamu kadayenda mpaka kukakhala kampingo kokazikika. Mulungu kayadaona chani? Kachida nkonda ndi chani? Kwasiyanisa okhawa pakati pa anthu ena nkwatcha kuti amene ndi anthu ayi. Pamene ulendo wawo umayenda balala siku lina kagulu kameneka kadakapezeka alendo mdziko la ini yake la Igupto. Kudali anthu sindidziwa mmene Aisraeli Aheberiwa adali ku Igupto kuti Mulungu amasiyanisa bwanji ndi anthu a ku Igupto akuziziwa mwini wake. Kodi zikumveka izi?
kodi kagulu kameneka sikankachimwa kufanana ndi Igupto? Ndikukhulupirira kuti uchimo udalipo. Kodi sikumveka izi? Koma ndi kuti zifukwa amaziziwa nda mwini wake Mulungu kuti awawa akhale anthu anga. Ndikutheka kuti padali poyambira pa Mulungu kufuna kuzionetsa ku gulu la anthu ku dziko lapansi ku mibado kuti iyeyo alipo amachita ufumu pakati pa anthu. Ndiye akakaka kanali kagulu kachisanzo ku mafuko a mitundu ina yakalero mpaka mafuko amene atadzabwere kutsogolo kwadziwisa kuti Mulungu alipo. Adayenera kuti Mulunguyo azionetsere pakati pa anthu ndiye katundu kameneka kadakakhala kwa alendo dziko lina. Now Mose timampeza kuti anali mtsogoleri amene Mulungu adamusankha pakati pa kagulu kati kameneka. Kodi sikumveka izi? Amen. Tsiku limene munthu ameneyi amasankhidwa kukhala opatulika pakati pa mtundu umenewu, buku la Exodo machapter ake afiri ndi anzawo zimaoneka kuti Moseyu payekha, kodi sikumveka zimenezi, anakapezeka mkachipululu kena kudera lina lotchedwa Midian, kumene Mulungu adakamuonekera Mose iyeyo yekha osati gulu. Kodi sikumveka mpingo wa Mulungu? Na pakukumana ndi mkumano wawiriwa, Mose adali ndi chikhulupiriro chosiyana ndi mtundu wonse wa Aisraeli angakhale unkatchedwa ana Mulungu. Koma Mose adali ndi umboni chifukwa zidakumanapo ndi Mulungu. Kodi sikumveka izi? Kulimbika mtima kwa gulu longotulutsidwa atakakhala mtsogoleri kudali kosiyana ndi amene angouzidwa kuti tentituluke. Simunandimve. Kakhulupiriridwe ka Mose pakati pa mtundu otuluka ndi otulutsidwa kanali kota kosiyana, chifukwa ena amakhulupirira mbiri pamene ena winayi amakhulupirira zoona ndi maso. Mpingo wa Mulungu ndimafuna ndikunyamuleni nonse mutabwera apapa kunena kuti ndipovuta kwambiri kuti mudziyendera mbiri pa ulendo wopita kumwamba. Zikuwawa zomangouzidwa kuti Mulungu amapanga, Mulungu akuti, osapanga kwa akutiyo ndi iweyo. Kodi sikumveka zimenezi? Amen. Pamakhala posatsimikizika chisankho chake chifukwa ndi anthu ongokwakwazidwa kukhulupirira chimene maso anu sanaoni. Ana Mulungu, nthawi yakwana pamene tikuyandikira kukocheza ulendo wa nthawi yapansi pano, kuti ife amene tifuna kudutsa mapeto a nthawi ino, popeza ife takhala kampingo katsoka kobadwira ku mapeto, kumene odutsapa afunika kukhala ndi chikhulupiriro chachikulu. Pamenepo pakufunika odutsawa azimva umboni kuti mkati mwawo akumana naye nda Mulungu. Amen mpingo. Ine ndikusimikizireni kampata kameneka kutsala kuti Yesu abwere. Ndipovuta kwambiri inu ndine kudutsa amene tikungokhulupirira zimene iyewo tikumkhulupirirayo silidayabetani nayepo takumana naye. Ndipovuta na Mulungu kuti duse. Kodi sikumveka zimenezi? Inu mukumva mbiri, mukumva zolakwika za anthu otchedwa Mulungu ngati ife. Kodi sikumveka zimenezi? Chifukwa chake ncha tinapita ku skulu ndikuphunzira Baibulo, inu nkutisankha ife nkukhala adindo ndikukhala abusa paja, koma ndi Mulungu sitendani naye, sinakumane naye. Kodi sikumveka zimenezi? Satana amadziwa kuti awawa angakhale ali mu kampani yotchedwa za Mulungu, koma mwini wake wa kampani sakunta. Nditapitapo ineyo ndikukazipanga introduce ngati mwini wa kampani awa akandivomera, chifukwa mwini wake wa kampani sakumunda. Mpaka liti mudzadyerera za Chikhristu, mudzavala za Chikhristu, mudzayimba za Chikhristu, musakumudziwa mwini wake wa chinthuchi? Mpaka liti? Ana Mulungu ni nkhani yosausa kwambiri. Amen.
ine tu pamenepo ndiyerekedwe. Ameni mpingo wangu. Ine mmene ndikukhulupirira mwini wako wa kampani ndikunja kotera kuti palibe munthu wina wake amene angabwere ndikuzandipanga convince kuti ataibuta chimea ataibuta ntizidya isi ataibuta nchikwere ichi ataibuta chiuluke ichi zimenezo ine sindita chifukwa malo aliwonse awina amene si mwini wake wa kampani ine ndikwadziwa ndipo sindingavomere. Ana Mulungu, funso langa ndi pempho langa ndira kuti kodi tizipitabe chonchi nthawi tu ikuta takumana naye Mulunguyu maso ndi maso. Tamverani ana Mulungu, pano tikumpeza kuti Mose watuluka ulendo. Nde Bible limatiwuza kuti atayenda ka ulendo mtumikiyu pamodzi ndi gulu lonse longotuluka adafika pa phiri lina ndi akunena kuti ndikufunika kuti Mulungu ndikakumane naye ku phiri ndikatenge chani malamulo amene ndiwapereke kwa inu. Mose yemwe uja wapita ku phiri kukakumana ndi Mulungu. Ndikuti pamenepa akukumana naye maso ndi maso kachiwiri. Kodi sikumveka zimene? Mmene akubwera mbiri ikutiuza kuti adapeza m'bale wake amene adatuluka pa ulendowu ndi kupatsidwa udindo koma sanakumane naye maso ndi alo. Kodi sikumveka zimene? Amanja bambo, ngati dziko likadathera pa phiri la Sinai wochimwa amene timalize ulendowu tili wochimwa aloni tikadakampeza ku gahena. Kodi sikumveka zimene? Kapena nene kuti tikadakakumana naye kuti ku gahena. Kodi sikumveka zimene? Chifukwa amayenda chiulendo chachikulu chonchija ndi unyamula chiudindo chachikulu kwambiri. Kodi sikumveka zimene? Mpaka kuchokera kwa iyeyi Mulungu ndikunchitira chifundo kuti ana otuluka mchunu mwako mwayi waloni ndi amene adzatenge ntchito ya unsembe. Sicho nchokoli? Kodi sikumveka zimene? Akuchita graduate koma munthuyi ndi Mulungu sanakumane naye. Ana Mulungu, musamapuse ndi matalenti ndi luso la anthu ofotokozera za Mulungu. Ambiri amatha kufotokoza mwa luso chonchi koma sadakumane naye Mulungu. Amen mpingo. Amen. Ine ndikubwereza mawu ya ana Mulungu, nthawi ikutha tiyendabe chonchi osakumane naye Mulungu tsiku lina tokha kumangomva kumangowerenga zitivutatu kuti tiduse ngati tikhalebe ndi Mulungu. Mmene zikwavutira anzathu mbiri zakugwa anthu inu mukuzimva. Amen mpingo Mulungu. Ana Mulungu, Mulungu wanga mamawa uno akulilira mukadazipezera nthawi yokumana naye maso ndi maso. Mwaona nkolo wanu pano aloni chifukwa sadakumane naye maso ndi maso mzawo wapita kokakumana ndi Mulungu. Iwawa mbuyo akuona kuchedwa. Satana wabwera ndi akuwauza kuti inenso ndi Mulungu mutha kupanga za ine. Aloni sakuvutika kumvera Satana ndiyerekezi chifukwa mwini wake wakampani sakunja. Kodi sikumveka na Mulungu? Mwini wake wakampani sakunziwa. Chimene chokondedwa ndiye njala ya Mulungu pa ulendo wa Chikhristu wa ife ma Adventi amene tajoina mu Adventism ngati chipani ngati kampani yofotokozera bwino. Ikadakhala kuti ndi factory tikanati Advent imadziwa kusoka mbambande fashion ya mtundu uliwonse yofotokozera malemba. Koma wowatuma sadayamba tani nayepo akumana naye. Ana Mulungu, ulendo tukupita kumaliza kokocheza zomvesa chisoni kuti tizikachita kumudziwira konko ngati tikafikeko. Kuti sikumveka zimene? Koma chikadakhala chabwino kwambiri kuzikonzera malo kuti ulendowu Mulungu amene akhale kuti maso ndi maso tatani naye takumana naye. Amen mpingo. Tamvera.
Ndiakuti mmene munthu amene yamatsika Aroni adapeza kuti pansipa pali chipembedzo asema ng'ombe. Kodi zikumveka zimenezi? Now, katachitika kachinthu kameneka, Mose watsika ali pakati pa anthu amene ali ndi chithunzithunzi cha Mulungu ooneka ndi maso amene idali ng'ombe. Ndiye kuti chigono kapena kuti mzinda onse umene unali pamodzi ngati ana Mulungu, mwalo wa chipembedzo chosemphana ndi chimene Mose anachiona. Achita bwanji? Kunyanyala nayenso Mulungu wanyanyala pakati pa Israeli. Watuluka mchigono ali kunja kwa chigono. Tamverani, Mose amadala mayenda mchigono kusakasaka nkhope ya Mulungu amuonekere kulizi. Sakutaniso, sakumuonanso Mose. Mpaka pamene Mose adapanga discover kuti angakale kuti ife ndi ana acha iyeyo watitulusa watichitira zozizwa, koma chifukwa cha ng'ombe inasemedwa ija Mulungu uja pakati pathu watanipo wachokapo. Kodi zikumveka zimenezi? Ndipange bwanji? Mose wakokosa zikopa ndi akusoka katenti. Amen mpingo. Akusoka ja tenti. Akudziwa kuti olo nditasimpumphuntha panopa Mulungu sangatanipo sabwerenso. Amen. Ndipange bwa. Ndi Exodo chapter number 33. Amen mpingo. Tikoza kuyambira kayambipa verse 10 tidzisika musi tiyamba tayima kaye pa 11 ngati nkutheka na Mulungu tate tiwerenge. Exodus 34 verse number 33. 33 verse number 10. Ndipo anthu onse anaona mtambo njoo uli mkuima pakhomo pa chihema. Ndi anthu onse anayimirira nalambira yense pakhomo pa hema wake. Verse 11. Ndipo Yehova ananena ndi Mose kopenyana maso monga munthu alankhula ndi bwenzi lake. Ndipo anabwerera kunka ku chigono. Koma mtumiki wake Yoswa mwana wa Nuni ndiye mnyamata msinkhu wake sanachoka mchihemamo. Amen mpingo wa Mulungu. Ndikhulupirira kuti nkhani imeneyi inu ma adventi siningachedwe kuiwerenga kapena kuitanthauzira kwa patali chifukwa mwamva kale. Ni nkhani yodziwika. Kodi zikumveka zimenezi? Koma tamverani chimene chikuchitika pano. Bible ikutifotokozera kuti Mose amanyamula kahema kake ndi kumatuluka chigono kupita kunja kwa chigono patali ndi kukakunga kaja katenti. Ndi amalowa muti mmene. Na chithunzi chimene ndikufuna mukhale nacho pano ndi chakuti pakati pa ana Israeli pamene pamatchedwa mpingo, n'chifukwa chani Mose ngati mmodzi mwa anthu adakanika kukumana ndi Mulungu pakati pa anthu anzakewo? Kutheka kuti communication ya uzimu inalika itaonongeka pakati pa chani pa anthupa. Tsono inali njala ya Mose kunena kuti sindingamayende ndi anthu awa pamene nkhope ya Mulungu sindikuiona. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ana Mulungu ine sichidzandikopa kuyenda ndi SDA. Amen mpingo. Pamene nkhope ya Mulungu mkati musindikuiona. Njachito ya popeza kumene tinkapembeza kwa Satana tinkaona nkhope ya Satana. Mama kaini ndimaona nkhope ya Satana. Ngati ndamusiya Satana ndabwera kwa Mulungu, ndikufunika so kuti kampani yochedwa chikhristu mwini wake ndizitaniso
ndikakhala kuti sindizimuona muzingo ndifotokozera anali ku Yoswa osamuona mtuluka. Ina ndikufuna ndekha mwini wa kampani ndimuone. Kodi zikumveka? Chifukwa ngakhale ndikapeza abusa pano, chikhulupiriro ndili nacho kuti ndiworembedwa pa kampani. Sini aka kampani. Kodi zikumveka? Ngakhale ndikapeza church elder wamphamvu pano, ndikhulupiriro ndili nacho kuti iye ndiwongolembedwa ndiwaganyu pa kampani. Kodi zikumveka? Payday tifola tonse kuti ndileka ndiziwe kaya kayiwonelenda lama mwingi futi ainyake akampani ndani. Kodi zikumveka zimene twanamu na Mose chamuthawa chithunzi cha nkhope ya Mulungu pakati pa Israeli chifukwa anawa akungochoka kumene mukutentha kwa chipembedzo chopembeza ng'ombe. Mulungu pakati pawo palibe. Ndiakusoka hema akutuluka kunja kwa chigono. Amen mpingo. Ndiakuti anthu amamuyang'ana Mose tsiku ndi tsiku akamatuluka chigono kupita kunja kwa chigono. Nthawi yosakhalisa amadabwa kuti kachigono konse kakutidwa ndinta. Amen. Akamabirira aliyense attention kumuyang'ana Mose akuluwa sakhala bwanji. Akumatuluka mudzi kutuluka kunja kukasaka nkhope ya Mulungu. Amen mpingo. Ana Mulungu ndi mtima umene Mose anali nawo. Ndiwo mtima umene Mulungu mmawa uno akufuna ukhale phunziro ku mpingo wa Mulungu. Kuti sitingamayendebe chonchi kuyendera matikita za chikhumi, kuyendera zitupa. Kodi zikumveka zimene? Tikala odziwika malingana mphaso zimene tili nazo. Ayi sitingamayende choncho. Ndikufunika ine pandekha ndikhale nacho chikhumbo chosaka nkhope ya Mulungu mpaka ndiyitani imeneyo ndiyione. Amen mpingo. Malampula ndi banja langa dzanali ndimadasungwa na inu hanyambata inu musapusisidwe kuti ine ndine wa banja pano. Inu ana mukundichaina bambo anu, inu adona mukundichaina munanu, musamapusi. Ine ndili ndi udindo pandekha osaka nkhope ya musamandione kuti lero tikudya kusiyana ndi dzana. Ndikulandira chakudyachi nkakakumana ndi Mulungu maso ndi maso. Ikadzathawa nkhope imeneyi ineyo sindidzakhala tate wanu m'nyumba muno. Kodi zikumveka zimene? Chifukwa munthu ndili pa most wanted ndipo malakale milungu yakale imandisakabe. Kotero kuti ndiziyenda mchizolowezi chakuti bora ndalo wa Advent sindingaime chifukwa nkhondo zochisaka ndi zikulu. Ndifunika kukhala ndi nkhope ya Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Ndiye mukandiona ndatuluka mchigono ndanyamula tent. Musandisokoneze. Ndukasaka nkhope ya Mulungu. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene? Ana Mulungu ntakuwuzani chinthu china. Pali malo ena amene inuyo mungapezeke angakulephereseni kupeza nkhope ya Mulungu. Amen. Chakudya muli nacho, galimoto muli nazo, nyumba muli nayo, ndalama muli nazo, kalikonse muli nako. Kodi zikumveka? Thanzi muli nalo. Muzizipezera nthawi yosiya chipembezo chanu. Kodi zikumveka zimene? Nokha katenti mwanyamula kamukakhala 3 days. Kodi zikumveka zimene? Mukukasaka nkhope kodi zikumveka zimene? Ana Mulungu ndikuwuzeni nthawi yakuti mpaka mwezi kumatha osalira kulirira Mulungu panopa ikupita kokutha. Nthawi ino ndiyakuti aliyense azikhala ndi chidwi cholira pamaso pa Mulungu. Amen. Amen.
kusaka nkhope ya mulungu ndicho chifuniro chake cha mulungu mwini wakeyo pakati pa inu ndine, kuti nthawi zonse maso ndi maso muzikumana ndi mulungu wanu. Mose ataona kuti nkhope ya mulungu sikupezeka mkati mwa chigono, anatuluka mchigono kupita kunja kwa chigono. Amen mpingo. Kodi sikumveka zimenezi? Inu ndi ina chigono chathu ndi muloza SDA. Kodi sikumveka na mulungu? Tentisamale kwambiri. Tikhale ni nthawi ya mulungu yotuluka mchigono. Osasanzika dikoni. Kodi sikumveka zimenezi? Osasanzika abusa. Ngati nkuteka ingouza na akasanu kapena amuna. Ndikupita kukasaka nkhope ya mulungu. Amen mpingo. Chifukwa nthawi zonse malo amene tikupezeka amakhala ndi chobetchera chomupangisa munthu kuyenda ulendo wonse ndi dzina la chipembedzo, koma nkhope ya mulungu osada. Sina nthawi zonse ndi busy. Kodi sikumveka zimenezi? Kuyerengera pa laptop. Kodi sikumveka zimenezi? Ukamaliza pamenepo chichito cha kukampani kwako. Kunja kwada. Mamawa go. Pachalero ndilo kayimba. Ulendo kokayimba. Masiku akuta. Ndiye chifukwa chakuti umapanga participate miyambo ya kuchalichi kwako. You feel kuti mulungu alindinda. Pamene mulungu salindinda. Chifukwa nkhope ya mulungu sikuoneka pakati pano. Amen mpingo. So pano mawu a mulungu akutiuza kuti Mose anatuluka kunja kwa chigono. Ndiye atalowa mu tenti. Ndi pamene sopano mulungu amatsika kudzakumana ndi Mose. Amen mpingo. Amen mpingo. Ndiye taibwerezeni verse number 11. Verse number 11. Ndipo Yehova ananena ndi Mose. Imani pamenepo. Amen mpingo. Mose uja amakanika kukumana ndi mulungu kuchigono. Amen. Pano atatuluka mchigono. Bible likuti ndipo Mose akuti ndipo Yehova analankhula ndi Mose. Amen mpingo. Ina ndiye difunso. Lero nchaka cha nambala chani tili muloza SDA. Tili mu Seventh-day Adventist. Nchaka chanji mungandipase tsiku limene mudalankhulapo ndi mulungu. Ndili amainda mambo chinthu chimene ndikunenachi chikhoza kukhala chosamveka bwino, chifukwa ambiri timaganiza kuti kulankhula ndi mulungu ndi pano pokha pamene tikulalikira inu ndiye mulungu akundilankhula. Imeneyi ndi stepe ina ya kulankhula ndi mulungu. Amen. Koma pali stepe yoyamba imene inu ndi ine tidaiponya, ndiye yokumana ndi mulungu imaso maso ndi maso. Amen mpingo. Na Bible pano likutiuza kuti ndipo Mose analankhula ndi Amen mpingo. Tamvera chikuchitika pano chimene Mose wapanga posafuna chipembedzo cha mgulu chakopa mulungu kuti kwayekha mulungu akoza kukwanira kulankhulana na. Ndiye chifukwa chake ndikuti nthawi yakwana yakuti inu ndi ine tsopano tiphunzire kukumana ndi mulungu chifukwa nthawi ikutha. Amen mpingo mu. Mwamuona pano zathu Mose. Tiye tsopano bale wangapitiliza verse limene. Kopenyana maso monga munthu alankhulana ndi bwenzi lache. Ndipo anabwerera kunka kuchigono. Koma mtumiki wake Yoswa mwana wa Nuni ndiye mnyamata msinkhu wake sanachoka mchihemamo. Chifukwa munamba mafusapo funso pamene chimene Yoswa sanachoke. Mukwere mtunda ndi verse limeneli koyambirirako. Mulungu yakulankhula ndi Yoswa ngati pamene.
koma wonse aperekezana. Kodi zikumveka zimene? Ulendo kuja kuchihema. Akufika pa chihema, Mose akulowa. Now, chimene Mose amapanga pofuna kulankhulana ndi Mulungu, panali chimene Yoswa samakwanitsa kuchichita. Mundimvesese pano, pamene tikupita ndi uthengawo Mulungu akatikomera mtima, tifika ku mfundo zimenezi. Yoswa, Mose akalowa mu chihema, wagwada pansi, amatulusa misozi, kulira, kufuna nkhope ya Mulungu. Kodi mukundimvana Mulungu? Na mukalisakatula Baibulo, mupeza kuti aneneri onse akulu ndang'ono, muzipita paneneri mpaka paneneri, mukapeza kuti aneneri onse pakati pa Mulungu ndi iwowa, pakatipa amayikapo misozi. Kodi zikumveka zimene? Akagwada pansi, misozi imatsika. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimene? Ndi misoziyo imene imatsegula ngati nsembe. Tamvera. Kulira pamaso pa Mulungu, kulira akupakokha ndi nsembe imene inuyo mumapereka potsata chiyanjano cha inu ndi Mulungu. Amen mpingo. Ana Mulungu, ndimati ndikulankhuleni chinthu china pa chachilendo kwambiri, ndiko kulira kwa misozi pofuna nkhope ya Yehova. Amen mpingo. Tamvera. Mukagwada pansi, ndikumapemphera, Atate akumwamba, ndiye inono Atate, ndi Atate inono Atate akumwamba, ndikupemphani. Ndiye mpaka mupemphere kani 2 hours, koma mtima wanu sukusweka. Kuswekako sikukubweresa kufuna kulira. Amen. Muyambe kulifunsa pemphero limenelo, ndipo mukhale nalo limafunso kwambiri. Simunamva. Kamukunipesa kani? Amen. Mukagwada pansi mukupemphera, aneneri ambiri amene tiwaphunzire lero tapeza kuti akamapita kwa Mulungu amakesa chifukwa kulira kunali kuthekera kwa munthu ndi nsembe imene munthu amapereka poyitanisa chiyanjano. Ndi chimene Bible imati kupemphera koma mosweka mtima. Kodi zikumveka zimene? Number 1, misozi imasonyeza kuti mtima wa munthu wadani wasweka. Kodi zikumveka zimene? Amen. Na ngati pemphero lanu mukamaitana mawu, ndiyenu Atate enu akumwamba, ndiye muzipita, koma mtima sukusweka kufikira pa point yakuti mukufuna kulira. Kodi zikumveka zimene zana Mulungu? Muzikhala ndi mafunso ndi pemphero. Amen. Kodi zikumveka izi? Amen mpingo wa Mulungu. Muzikhala nalo mafunso pemphero. Sopano chimene chimampanga Mulungu kubwera pakati panu ndi pamene mukulankhulana naye, mawu amene mukuntumizira Mulungu aziswa ubongo, aziswa mtima, ndiye muzikhala kuti inuyo mukuzimva kuti ndathera pati panopa, mpaka misozi kuyamba kutuluka. Amen mpingo wa Mulungu. Amen. Pano tampeza Mose, Bible kuti analankhulana ndi Mulungu maso ndi maso. Ngati akulankhula ndi nzake. Amen.
Yoswa akuonera. Amen. Pamene Mose akutuluka mu chihema, ulendo kuja kuchigono. Bible ikutiuza kuti Yoswa anasala kuti ana Mulungu musamazipusise. Kukhala ndi mulaliki wamphamvu kumpingo kwanu sinde kuti mpingo ndi wamphamvu. Sanamve watu. Kukhala ndi abusa odziwa kulalikira sinde kuti mpingo ndi olalika. Kuti zikumveka zimene. Iwo ndi zawo, akapanga zawo, nanunso musifufuze, mwalankulana naye. Amen mpingo. Na Yoswa akuti ine sindituluka kuchihema, nanenso ndilani naye. Amen. Sizongotsatira kuti mapemphero atathofukoloko ane basi kumata. Kuti zikumveka zimene. Tikufuna tidzaone sabata ina. Mwamaliza sabata, ena kutuluka, koma ena mkusanja. Kuchokera 6 koloko, 8 koloko tamba mapemphero. Mpaka pano, ine Mulungu ndine, masoni masosirina ta? Sirina kumana, amunanga zisogola. Kuti zikumveka zimene. Amunanga zitanini? Zipitani. Ine ndikona pati. Mpaka ndionane ndija. Nanenso ndili ndicho sowa. Palibe kanthu ndikunyamula chikwama cha Mose. Nanenso ndikutsalira kuja kukachisi. Amen mpingo wa Mulungu. Ana Mulungu, tiye tiphunzire kuti Mulungu samachita ndi anthu ambiri. Amachita ndi munthu payekha payekha. Ndipo ulendo ndi inuyo. Kodi mwalankhula naye Mulungu pamene tikupita kokocheza ulendo wathu. Amen mpingo wa Mulungu. Ndipo ngati tikuona chizindikiro chakuti tikungokwakwazika, nthawi yabwino ndi yomwe ino yoti timujoine Yoswa. Amen. Yoswa akuti ine pano sinditanipo, sindichoka. Ndisalira kuti mpaka nditaona nkhope ya Mulungu ikuchita nani. Amen mpingo wa Mulungu. Na pamene tikuona chinthu chimenechi, ndimafuna ndikubwezereni apa. Chimene chinapangitsa kuti Mulungu asamalankhule ndi anthu mchigono ndi ching'ombe. Amen. Kuti zikumveka mchani ching'ombe. Ana Mulungu ndi chisoni kwambiri chifukwa nuona ching'ombe pakati pa chipembedzo. Kuti zikumveka zimene. Amen. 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 Ndikuona chicha ching'ombe pakati pa chipembedzo. Zosatira zache tikungopembeza pano, koma Mulungu nkhope yake sikuita muli ching'ombe. Amen. Amen. Ndi ching'ombe chikupangisa kuti Mulungu asatadi muno asapezeke. Kazi kumveka zimenezi. Amen. Amen. Amen anamu. Amen. Amen anamu. Amen. Mukati mwa chalichi mufunika kusecha. Kodi kagulu kati kamene kakusunga beja ching'ombe. Kodi zikumveka namu. Mumuloza muli chicha ching'ombe. Mpaka Mulungu akukanika kuta kubwera chifukwa cha ching'ombe. Kodi zikumveka zimene. Amen. Ana Mulungu tamvera. Azimai atatu ana kukambirana zawo. Kodi zikumveka zimene. Mulungu akukanika kuta ching'ombe. Muchoseka icha ching'ombe. Amen mpingo. Amen. Kodi ndikumveka bwino. Amen. Machechi eda ina nguti panopolo muta sankhasu sangata sanga Mulungu ching'ombe. Sakuva. Kodi zikumveka zimene. Amen. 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 Tidali tomwefe kodi ansaka nakhala pansi ajatu munkawanena muda wanjoza simuda chiteza bwino simuda dakala watali chichili chose angokhala nathoya. Kodi zikumveka zimene. Amen. Anathawa chicha sono tikwayitanira abantu akuluakulu ngati kuli chalichi ndiye muloza akabwera anthu achapeze chicha.
alatu aipo ndiye mulimbodza ife tinali konko kumulozako tapeza chachochi kodi zikumveka Amen. chili kutiko tifufuze tipeza kuti mapembedzedwe athu saitanisa nkhope ya Mulungu koma amachita attract chimuna chikupeza malo mmenemu ndikumadya miseche yathu kusayanjana kwathu kusakhululukirana kwathu zing'ombe kodi zikumveka zimene ameni Amen. ameni Amen. kutera kuti mmene ndalina kuti tizisonkhana ku 44 ena abwerawa kwathu kuja adathawa mwalitanira paseli mwafusi akuuzani kuti kunalicha ninathawa chani kumekucha kuti mkhoza ameni Mulungu akuta wapulumusa nzako amene adathawa cha ameni mpingo wa Mulungu. Amen. Ukondedwa ngati mpingo wa Mulungu tentidziwe kuti nkhope ya Mulungu kukumana nayo maso ndi maso tokha ndi chinthu chotani kwambiri chofunika kwambiri. Ameni mpingo. Amen. So tamvera tatentione kuti kodi kulira pakati pa Mulungu kumabweresa chiyanjano ndi Mulungu kapena kuti kodi Mulungu kulira amakuwerengera ngati njira yoyitanisira kukumano wawiri. Amen mpingo. Amen. 2 Mafumu chapter number 8 verse number 11. Mafumu chapter number 8 Verse number 11. verse number 11. Ndipo anayang'ana chidwi mpaka anachita manyazi nalira misonzi munthu wa Mulungu. Verse 12. Amen mpingo wa Mulungu. Amen. Mukaitambasula bwino nkhani imeneyi mupeza kuti chimene akupanga anthu akukumana apawa ngati munthu wina apa adalandira yankho ndi chifukwa chakuti mmene amayang'anizana. Kodi zikumveka zimene anayiona chani misozi ikutsika m'maso mwa munthu wa Mulungu mpaka adachita cha manyazi nachita chidwi ndi kulira kwa munthu. Kodi zikumveka zimene na ana Mulungu ndikuwuzeni kuti mmene tikupempherera pamaso pa Mulungu ndikunena tupemphero la iweyo ndi Mulungu wako kuchipinda kwako. Mmene tikupempherera tikudula communication kapena tikulumikiza. Amen. Amen. Ana Mulungu mukadzati lero mwalowa mchipinda mwapemphera mpaka kukocheza olo chiwisiwisi mtimawu mwangonena ngati nthawi unkuchaso mpaka na 5, 6, 7 days mukupemphera kwa mapempherolo sili kukukankhirani ku misozi. Ana Mulungu musaziyesa kuti zinthu zili bwino pamene kandi kumveka ine. Yes. Kuti zikumveka ana Mulungu. Amen. Ine ndifuna nene pano mukudziwa nthawi zina ziphunzitso zimene timalandira ku chalichi zimaphatikiza kenako mpaka na ziphunzitso zathuzo zimatha kukachosa choona. Kamukumvetsa pamenepo mwina chifukwa choopa kuti tingakhale ngati mapente. Amen. Ndiye ndidachosa chimene chili choona sopano ndikungoyikamo poyini mpemphero lichi limene siliswa cha mtima. Kazi kumveka zimenezo. Ameni. Amen. Ameni. Amen. Ine ndili kuchalichi kuno ndingapemphere pemphero la chi7. Amen. Amen. Amen tathera pati. Koma ndikapita kunja kwa chigono pamene ndikuyang'ana nkhope ya Mulungu pemphero la chi7, mind you be careful. Likudula communication mukapanda kulitenga bwino. Sindikumveka. Mwagwada pansi mupemphere. Ndino Atate mene mukudiona ine pano. Ndino mukabwerano
ndinu 1 hour. Amen. Kodi zikumveka zimene? Amen. Muzaziyang'ani, muzapeza kuti simuli okhuta kuti mwalankhula ndi Mulungu. Kodi ndiunama? Mumazimvabe kuperewedwa kuti simunalankhule ndi chifukwa pempherolo munali poimu yachi7. Ine ndiulankhulatu pa. Amen. Amen. Koma ichi chimene Mose akupanga cha face to face chikusoleka kulira pamaso pa Mulungu. Mtima usweke ndi pemphero lachiyanjano ndi Mulungu. Mpamene timanena kuti nkhope ya Mulungu tsopano yayamba kulankhula naneja mawu chifukwa kulira kumanchosa munthu mu mtima, chifukwa kulira ndi mawu ochokera pansi pa mtima. Utalankhula walephera, wafotokoza watha, kulibe kwina kumene ungapite, mapeto ake misozi imangoyamba kutsika. Amen. Kodi munafikapo point imene ana Mulungu kuno ku 7th day? Muzisakasaka. Amen. Mpingo wa Mulungu. Amen. Muzisakasaka izakupasani kukumana ndi Mulungu. Amen. Mpingo wa Mulungu. Amen. Ndikhulupirira kuti inu ndine tikutha kumvana koma momveka bwino. Tipite ku buku la Yohane chapter number 20. Yohane chapter number 20. Kumeneku tipeza msungwana dzina lache Mary wa Magadala. Ameni. Amen. Maria wa Magadalena, timatero kulankhula kwake. Mpingo wa Mulungu tikufuna tione pamenepa chimene misozi ikuchita ndi mzimayi amene tikunena kukumana ndi maso ndi maso. Amen. Tatiyeni tiyambe kuona nkhani imeneyi kuchoka m'buku limeneli la Yohane chapter number 20. Tiyeni tiyambe kuwerenga verse number 10. Verse number 10. Chifukwa chake akuphunzirawo anachokanso kunka kwawo. Verse number 11. Koma Maria anali kuyima kumanda kunja ali kulira. Ndipo mmene ali kulira anawerama chisuzumire kumanda. Ana Mulungu ndimafuna nkhani ya mzimayi uyu itipase point yokumana ndi Mulungu maso ndi maso. Ndipo muone kuti kulira ndi chimodzi mwa chimene chimayika bridge yokutsegulira pamaso pa Mulungu. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Koma tusidya 2 ndikuwuzaninso kuti kulira ndi chilango chomaliza chimene timachipeza m'buku la chivumbulutso. Amen. Akuti ndipo kumene anaponyawo kunali kulira ndi kukukuta chifukwa kuti kulira kukumulumikizisa munthu ndi Mulungu, at the same time pomaliza kulira ndi chilango chomaliza. Ndikuti pakulira apa pali chimene Mulungu akufuna kutiuza. Tetaona yayawa pa Bible likutiuza kuti Yesu waphedwa pa mtanda ndiyo wakayikidwa kumanda. Siku limene linali la Sabata, ayaya amenewa akufuna atapita kumanda, koma Sabata lagwira ukapolo, sangathe kuyenda kupita kukaona kumanda, akudikira Sabata lite. Amen. Ndiye Bible likutiuza kuti siku loyamba la Sabata khala ngati mawa momwe. Ndiye mawa ayayawa akuti analawirira kumanda. Ndiye akuti ali patali ndi manda walitayapo. Maria anayima. Ndiye Bible likuti mzimayiyu anayamba kulira.
Amen. Kumtima wake chimene amachikonda chachita disappear sakuchionanso. Amen. Moyo wanse wa zaka 33 wa Yesu unampanga Maria wa Magadala kukopeka naye. Musaiwale kuti ayayi amenewa anali ndi ziwanda 7 zimene Yesu anazichosa. Zikumveka? Ali ndi ubwino, ali ndi mbiri ya Yesu amene sakumuonanso pa ulendo wa chikhalidwe cha moyo wake. Ali ndi nkhawa. Sindikudziwa kuti nkhawa imeneyi iniyo muli nayo. Ndikukudabwani kuti mukhoza kumangoyenda wopanda nkhawa. Nzathu akuona kuti chinthu china chake chikuchita miss ndiye nkhope ya Yesu. Palibe. Amainga pambo ine ulendo uno sindizaukonda kumayenda kumabwera kuchalichi ndikumachoka osaona nkhope ya Yesu. Ndiye kuti kupemphera sinayamba. Amen. Chapa mtima cha Maria wa Magadalena ndikuona nkhope ya Yesu. Amen. Koma mbiri ya mpeza anaona ndi maso mbuyache akupachikidwa pantanda. Mpaka na adalondola nawo ndikukaonerera pamene panayikidwa Yesu. Amen mpingo. Ndiye kuti ngakhale ankapita kumanda sankapitira kukaona ya moyo koma ankapita kukaona chakufa. Kodi zikumveka zimene? Na waima pambali pamanda. Ndiye muwerengeso mbale wanga kuti mpingo utamvetsa kuti kodi tikamanena kuti kukumana ndi Mulungu maso ndi maso ndipo misozi imathandizira kupeza chimene mukufuna pa Mulungu. Tatenti tiwerenge Bible tilione. Verse number 11. Yeah. Koma Maria anali kuima kumanda kunja alikulira. Aha. Ndipo mmene alikulira anawerama chisuzumire kumanda. Kodi zikumveka zimenezi? Waima koma pamenepa akutani akulira. Kodi zikumveka zimenezi? Ana Mulungu mukuliramu ndiye kuti tsopano chimene chikuchitika pano ndi kudzodza kwa pemphero la Maria kunaswa cha mtima. Panalibe kuchitira mwina misozi inayenera kukhala magnet athupi ili la nyama ndi cha uzimu chotchedwa angelo maso kuti pa atseguka akuyang'ana pamanda. Ndi akuona kuti pamanda paja pali ngelo kumutu ngelo kuja ngelo samaoneka wamba ndi thupi ili la pakufunika kuti munthu uyo pabwere china chake chifukwa akuchionachi ndi divinity. Kodi zikumveka zimenezi? Chosaoneka ndija na inali misozi imene inaphwanya mtima wa Maria. Ndiye Mulungu amawerengera misozi ya munthu chifukwa pamene pakukhesedwa misozi pamakhala kuti mtima wasweka. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti koma ine ndidzayang'ana mtima olapa ndi osweka. Buku la Masalimo likunena choncho. Ndiye kuti Maria pano mtima wake ndiye kusweka kumeneko ndi kumene kudayamba kutsegula maso a Maria. Kumanda masunzumira kuja wayamba kuona angelo. Kodi zikumveka zimenezi? Tiye mbale wanga tiyambe kuwerenga zitsika. Verse number 12. Ndipo anaona angelo awiri atavala zoyera. Ali kukhala mmodzi kumutu ndi wina kumiyendo kumene mtembo wa Yesu udagona. Ndipo iwowa ananena kwa iye, mkazi uliranji? Ukulira chani? Kodi zikumveka namu? Amen. Ndiye kuti nawonso angelo aona chosowa chimene Maria wa Magadala ali nacho kuti akufuna Yesu alichisuzumilire. Ndiye papezeka mwayi wakuti kudzodza kwa misozi yache kwa mtsegulira
chani maso. Bible pa verse 12 likuti ndipo Maria anayamba kuona. Amen. Mpingo wa Mungu. Wayamba kuona angelo a Mulungu. Inatupa ano ndili nchola nkhula mpingo wa Mulungu. Kodi sikumveka namu? Ndili mawu ine pano. Ulendowu tikupita kokochesa. Tikazolowera kupemphera chonchi. Ngakhale ngelo kumene sitizamudanipo, sitizamuonapo. Sindikunena Mulungu, koma ndikunena ya ngelo kumene. Ikwali niyo sazatanipo, sazaonekerapo. Ana Mulungu kumagwira ntchito ndi gulu limene inuyo simunalionepo, kumangopembeza mbiri ine twayibunda kokanirana. Kodi sikumveka zimene? Ineyo zimenezo ndisindikufuna. Ine ndikufuna kampani ndikugwira nayo. Chabwino ngati sindiona Mulunguyo, koma ngelo yekha nditaniko. Ndizingomva. Ine ndizingomva ndi angelo, ndikayimba ndiwosamuonako. Ndikuyenera ine Ambuye ndipite pa phiri, ndipite pambere pa nsinje, ndipite pa nkhalango, ndikalire ndi misozi, mtima wanga ukasweke. Chabwino ngati Atate sindikakuonani, mwana wanu ukamuona. Ngati mwana wanu sindikamuonani, antchito anu ndikata ndilimba mtima pa ulendo. Samangoyenda ndi anthu amene sindikwadziwa, amene ndikugwira nawo ntchito. Mabwana a kampani mudaonapo. Chabwino antchito okha munakumana nawo. Upembeza kwanji kumene kwa bale. Wasaona chaini yake mukazizimukira muli kugahena tu. Umbuli wanji. Tiye sake achaini yake achintuchi. Amen mpini. Anyaka achani? Achalichi. Ino mulosa SDA inyachi. Mulungu Yesu pamosi ninda ndangiro che. Njai naka chintu chiticho munaonapo. Maria pano akuti ine sindilowa kumanda chifukwa kii yakuti zimene ndikufunazo ndizipeze yagona pakusweka kwa mtima wanga. Amen mpingo Mungu. Paweka udaswekapo mtima tsiku lina. Kodi munamuona Hana? Atakala zaka zambiri osapeza mwana adampeza chifukwa cha misozi. Kodi sikumveka zimene? Akuti zidafika nthawi yakuti mawa akukayika kutuluka. Kenako akuti kama inangoti yasa koma mawu misozi yotentha ikuta akuti akulu tapase mwana. Kodi sikumveka zimene? Ku 7 sapempherera ndiye sitidalisika ukuyembekeza kupempherera nda. Mesa iwe ugwade pansi uswecha ayaya aliwokha pano Maria wa Magadala. Kodi sikumveka zimene? Hakupita kuja hakufika pamanda wayamba kukhesa ndiye kukhesa kwa misozi kumeneku kudayika kuzoza kophwanya malire acha uzimu ndi chathupi mpaka maso athupi ayamba kuona cha uzimu. Kodi sikumveka zimene zanamu? Amen. Ine nthawi zimenezo ndi zimene nimasikonda pa moyo wanga. Nkamati ine sindizatuluka chikhristu nimakakamira nthawi ziti? Nthawi zimenezi ndikagwada pasi ndikupemphera. Amen. Ndikupemphera ikwana nthawi ya nsima kuchira kwangako ndikupemphera. Ayaya adziwa kuti mkulu uja ali kuti amapochola ulendo mchira momwemo kukandisuzumira. Akasuzumira chonchi apeza kodi mamina kodi misozi odzanja kudane nekulapa kukanika kungochoka apa kuti ikagwira njalandira handipeza okondedwa mpaka pamenepa ndimayamba kuona zinthu za uzimu zimene singazipeze mupemphero lapo inu longoloweza. Kodi sikumveka zimene? Amen. Ndachita chidwi kulowa machalichi akumpotoko. Sikumveka anthu akumwera
ndimakumvesani chifukwa chinenero chanu mukamapemphera 7 imamveka chimweramwera chifukwa chakumene inachokera. Kodi tikumveka nakadakwa ine takapita kumpoto achechi ena ayimirira apemphera sakupemphera chichewa nawonso ndamvano ndiyeno atateno uyakwika muno bwanji oho watengera kapemphereredwe kanthu aja aseve tiyena nchule Davide kuti Davide watengera chinenero chanthu akuja ine ndikuti ine sindifuna chimenecho. Kodi tikumveka amainda pano pemphero limene ndingapemphere pano koma ndikufunika ndichite chimene Mariya wa Magadala adapanga at the point yakuti chathupi chikale ni mpata woonako cha uzimu kupyolera pemphero. Kodi munaonako chinthu cha uzimu inu anthu athupiri ndi chimene ndikuphunzitsa mawa uno kuti tichoke pa mapemphero achizolowezi koma tsopano tipite pa mapemphero oswacha oswati. Kodi zikumveka zimene? Number 1 waona chani munthu angelo ndi angelo akufunsa ukulira chani. Amen. Akuti mmene ndaona pamene mwakhala inu ya angelopo palibe chimene ine ndikutanipo ndikuchifuna ndakuonani koma pamene ndimabweraku sindabwera kudzaona angelo kufuna nda Yesu. Kodi tikumveka zimene? Kuti ngakakamirwe angelo atatu kubwera kwa angelo atatuko koma Yesu satanipo Mariya andikopa angelo atatu ine simpulumuka ndi angelo ndikufuna Yesu. Palibe mmene ndikuona kuti Yesu palibe. Mariya kuti adapitirira ulirabe. Kodi mukundimva na Mulungu? Kodi tili limodzi pano tisamaposisane tu pano powauza wanthu tisauze chinthu chimene kunoko kulibeko. Amen mpingo mu. Amen. Angelo anada anawo koma ine sindikufuna. Amen. Ndalowali kusenenzite yangiranga koma ine sindikufuna ya nkadzabwera muno ndikumapitirira kuona bangelo osaona Yesu misozi idzakhala ikubavulabe kutuluka yoteka mpaka ndadzaona nda Yesu. Kodi tikumveka na Mulungu? Chifukwa ambiri tikupusa nkumanena kuti bora tajoyina ya angelo anga. Kodi muganiza kuti angelo atatu angapulumutsa munthu? Nzathu Mariya pano angelo anaona maso ndi maso koma angelo sadatonthoze chifukwa chosowa cha Mariya wa Magadala sichinali angelo 5-10 ayi olakadakhala 100 ngati pakatipo pakadakhala kuti Yesu palibe mzimayi anapitirira bekulira chimene ndayikayapo sindichipeza chimene ndabwerera kumanda kuno ndi Yesu. Mungu andiuza kumene kuli Yesu musandibusise angakhala kuti inu mukuchokera komweko. Kodi zimveka zimene? Ana Mulungu sindikudziwa kuti kufika lero tikuona ndani pakati pathu. Nthawi zina tikukuwa kunjako bwerani kuyangero atatu bwerani kuyangero atatu kumaita ngala anthu kwa ngero tayiwala kuti ngero samasintha moyo womunthu. Kodi zimveka zimene? Amene amasintha moyo womunthu ndi Yesu. Mariya angelo adata koma adasiya kulira ngati analirabe chifukwa chimene chimampanga Mariya wa Magadala kulira kusapezeka kwa Yesu. Umboni wonse ndili nawo kuti mpingo ndalo wawo ukuyemera kukhala nda Yesu anagona kuti kuyangela kati. Amen. Ine kuyangela atatuko ndikaonenda mmene ndabwera pano chikhalidwe zochita kunyogodola zolankhula ng'ombe ndiye kuti ching'ombe pakatipa angelo atatu mbali nutuluka
kasake kumene ndikakalowa ndikampezenda. Yes. Kodi zikumveka zimene sana? Amen. Kodi mukumva kutenga upa? Kodi zikumveka zinthu za? Amen. Ngati kuti ndatuluka muloza. Koma ndikuti pa mpingo pano ana Mulungu tiyeni tisamapusisane polalikila. Yesu ndiye mwini wake wa gemu. Amen. Ngati ufuna kufika kumwamba. Kodi zikumveka zimene? Amen. Amen. Tatiwa ndio kuuza Mungu. Mufuna ndi kuchokera kuchipembedzo cha Satana. Kodi zikumveka zimene? Ndipo kuchipembedzo cha Satana mumaphunzira za ziwanda. Ndipo ziwanda changeni. Asatana. Kodi zikumveka zimene? Na Lucifer amene adandibatiza ine ndikundidzoza ndikundisankha kukhala mkulu wa nsembe wa chipembedzo cha Satana paguwa la nsembe Laziteki. Amandipasaso mabodyguard angelo wake kamapita kumisho. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ndiye kumatha kuona kuti namujihida ujaena mambo muti jihad. Kodi zikumveka? Spirit of war. Sikali wacha? Alindi. Kwina kuja? Kodi zikumveka zimene? Koma ndikuuzeni amainda bambo. Tafika pa malo pena ndizo wanga zakho. Mini banjali limagona lidapemphera pomaliza adasainira pempherolo ndi mawu akuti mu dzina la Yesu Khristu tikugona. Amen. Mukhale ndife. Ambuye Yesu basi pa wakhala paja pambali. Ndiye titanyamuka ulendo kuti tikagwira ntchito kubanja liti? Amen. Mmene tinafika ku gate angelo tidata ziwanda izi zikuti mukuona papa. Ndiye panali kulimbana pakati pa ziwandazi ndi angelo aja amu. Koma mukuziziwa zosatira zake. Satana ndiyerekezi anabwera kuzalowirira. Anandifinya kumkhwapaku. Kulowa zalo ukupye, ukuso ndikulowa pye, ndikundinyamula kundichosa pa gendipo, ndikundisiya kuno angelo wake. Nayamba kwaonera kumbuyo. Ndiye kuti ndili kunyumba. Kama kundimva kale? No. Pamene pasopano, mmene nangoti ndipange step chonchi, ndikuona kuti pamene pagona banjali tidapeza mabedi shitali muti ndikhulupira kuti kuna nthawi yotentha konseku kulibe chilichonse agona mkono ukuta ukumveka. Koma pambali pamenepa panali mwini wake Yesu Khristu amene sindinakwanise ngakhale Satana yonamuyitana kuti achikulire taonani. Kodi zikumveka zimene? Amen. Zinali zopweteka kwambiri chifukwa pondichosa pamenepa Satana pondiponyana ndiponye ndinkhaza mukafusa akazanga myezi iwiri kuti yende kuti ndidye ukadinka udwala anamundiponyero kuthawaja. Yes. Muyenera kudziwa kuti mphamvu za Yesu ndizosiyana ndi angelo. Amen. So mwina mungatama angelo kusiya mwini wa chofili. Amen. Amen. Kodi ndimveka pa? Amen. Amen mpingo wa Mungu. Amen. Tentaika kumpingo umene uli ndi Yesu. Osati umene uli ndi angelo aka. Sakumva tu wanthu chichewacho. Chikwavuta kumva. Musaitanire wanthu kuti adzaona angelo anga. Angelo adzaoneka. Maria pano wapeza angelo koma sakusiya kutalibe. Chimene chikusowa pamenepo ndi Yesu. Kodi sikumveka zimene? Amen mpingo. Siku lina tili msitima ya mkulu uyu mwini wake wa timu ya Chelsea kayadagulitsa pano ninamva choncho amamutcha kuti Abramovich. Akulu amene aja
ali nkasitima kawo kokongola kwambiri. Ndiye kalowa mdziko la Russia, ndiye tikusendera cha kunyanja. Ndiye tikupeza kuti cholinga choti bwato litizanina basi. Chifukwa kanalika bwato kanitengo patali koma sondiro dula kwambiri. Amozi mwa mabwato odula dziko lapansi amayang'aniridwa ndi mwini wache wa timu ya Chelsea Abramovich. Kodi zikumveka zimene? Ndiye takwera msitima iti imene. Tikukwera msitima imeneyi na Yenson Zimai wa ku Cuba opemphera ali nchidwi chofuna kwakwera nawo cha stima. Ndi anakwera ndi anadachi Baibulo waika. Ndiye musataniki musaganize sokuti Baibulo lo ndama linjenjemera. Kasi kumveka kani? Mapepala amati mapepala. Sikumveka kodisi. Sikumveka disi. Olo ineyo ichinde ndachita nacho nthawi ina. Mpaka tidalowa nani na bombo nimene. Mpaka tinalowa mwa amayi amenewo ndikukameta kuchosa. Baibulo lili pati? Lili bombo. Utumiki unathera pati? Bombo mbulanta ya. Baibulo latata? Atasana. Kodi sikumveka disi. Anamu. Yesu ndiye mwini wake wa mawu awo. Ochedwa cha Bible. Kodi sikumveka zimene? Mukayamba kugwirisa ntchito ichi ndangelo mwalephera. Mukayamba kufuna kuchitumikira ichi ndi sukulu mwalephera. Ichi ndiye Yesu. Bible limati pachiyambi panali cha ndipo mawu anali kwanda mawuwo ndiye cha. Sono yeye akuti anasandulika thupi pakati pathu nachedwa mwana wake ameneyo ndikakhala mwa iye ndiye kuti ndili ndi Bible. Kodi kumveka zimene? Kotero tachisiya kunyumba nkumayenda ndili ndi chaniba ine chifukwa mawu amene ndi Yesu ali mkati mwa ndani mwayi akuwerenga ndi anachi kasitima kakuyenda kuthamanga kwambiri kuyang'ana mkati kuti kodi nyumba yake nditi. Ndi sitima kale mulikale pamadzi koma swimming pool iso ili muti ili momwe. Chinthu chosangalatsa kwambiri koma tamvera ndili mmene. Ndiye mzimayi amene nali naye akundiwuza kuti koma ukumva kuti munomo muli Satana? Pamenepo tisakunena Satana wa ifeyo. Hayi. Akunena Yesu. Ine sindikumva kanthu oho. Tatiye. Ndandinyamuka. Tikuyenda koli. Makosana kanali ngati kampando mustima imeneyi komano mukagula ndiye kuti makhala mpando kamuli ndi ana folo mukhalapo folo pando katebulo apa basi mweyang'anizana tikabanja kanu stima ikuyenda. Pamene papa ife tikudusa kolidomu tinamva pamene pa mphamvu ya ulemerero wa Yesu ili ndi mzimu yanu. Kodi sikumveka? Amen. Mzathu amene tinali naye akunena kuti ayi makosana stima ino popeza tikuyira mulandife tikamuuze kapteni abwerere amayi awo akatsika chifukwa sitiwoloka. Zimene zinatanidi zinachitikana. Stima inatembenuka kubwerera pa ground. Anthu anakambirana 2 hours anabuka myezi 3 ina yapitayo. Ife tikuti na pesa stima iyi ya Abramovich sikunyamuka mpaka nzima ya Sabini. Tinamuzungulira kuseli kukamuuza kuti mayi yutu kustima akumakwera ndi Yesu. Akutanga tinkhani ndimeneyo tibweze ndalama. Analipira $945 anampasa times 4 kumbwezera kuti mstima masada asakwera. Amayi ndabambo mwini wake wangalawa yochedwa chipembezo ndi ndani? Ndi Yesu yekha. Mukamponya amene ulendongo sitikukafika kwathu. Kodi sikumveka zimene? Amayi pano amuona Maria, amuona mngelo
alipompo koma Yesu sakuta. The Bible likutiuza kuti anatanibe analira. Kodi zikumveka zini? Ali katimolira malingana ndi Yohane chapter number 20. Akulira funso lafunsidwa wayankha kuti Mulungu atiuza kuti mwamuyika kuti. Koma sakutonthola. Ndiye misozi imene imatsikabe yachosowa chakupezeka kwa Yesu pamanda. Inampangaso Yesu mwini wake atauka kayada apita kuti. Akuziwa yekha kumene mkanaenda. Koma akumva kumene aliko connection kuti thupi langa chiwalo changa china chake pena pake chikufuna ine. Chifukwa kukumvera mfuwu umene waswa mtima kuti munthu akufuna nda. Nthawi yomweyo Yesu anazotulukira pamwe. Kodi zikumveka zimene? Akumpeza Maria wa Magadala alichisunsumirira kuja kumanda. Ndi akukodola kumbuyo Maria. Mmene anatembenuka Yesu akufunsanso kuti ukulira cha? Ukulira cha. Kodi zikumveka namu? Pakuyenera kukhala china chake chimene tidzilirira pamene ulendo wa nthawi yapansi pano ukupita kumalechereche. Ndilo dzina la Yesu ndi nkhope ya Yesu imene tiyifunefune ndi misozi chifukwa chakuthina kwa nyengo. Amen. Amen mpingo mwa. Palibe china chimene ndichite ndikulirira Yesu ndi nkhope yake ndi misozi ngati mwana chifukwa Yesu afunika pa ulendo wanga wasausa wa climate change mmene yafutirana. Mmene matenda akubwerera akatemera osawerenga ndikufunika ndilirire nkhope ya Yesu akhale nani. Mukale ndine wakwa usiku kwezilisowa ndilibe wina onditaniza wamba kundinukale ndinetu. Kutero kungati sitingaifunefune Yesu Kristu wamphamvuyo akhale ndine. Amayi kama motomvera ine mtangolo wa chipembedzo cha Seventh Day Adventist ndikuyamba kuwerenga nyimbo. Nyimbo iyi mu nyimbo zanu inaswa mtima wanga mmayikondera nji akhale ndine pamene dzuwa likuta likulowa. Kodi zikumveka namu? Ana Mulungu dzuwa likwalowera wanthu masana adakalipo. Kodi zikumveka namu? Mmene zathirira nyengo zapabanja. Mmene akuzuzira nzibambo chaka chino kumuzuza nzimayi mukhale ndine pamene dzuwa likupita kulowa. Chifukwa ngati Yesu sangakhale ndine nkhale ndinabadwa wokongola koma yonyasanyasa ngati ichi mudzina lakuti mmamuna akuyerekedwa kuti sakundifuna ngati apeza wokongola kuposa ine chifukwa dzuwa likulowa. Zinthu zopanda pake zikuchitisa mantha wanthu. Kodi ndili panoni ngamuyerekedere nzimayi mene ndapatira ine ndangwapezerera chifukwa dzuwa likuta dziko likuchitisa mantha. Anthu akumanena kuti koma ukakhala mbeta siyo munthu. Ndi anthu akufuna cha? Kodi zikumveka zimene? Koma ana Mulungu ntakuwuzani kanthu. Ngati tilibe Yesu nusaka mamuna tauphonya ulendo wakumwamba. Ambiri amene atakalowe ku Gehena akalowa sonda amuna mainga bambo kunchakuno kuli asatana zibambo. Simungaupeze ngakhale mpaka wopemphera. Kada khala ngati ine kada ngosayina kuti zalephereka basi. Yes khala lilinda pamene dzuwa likuda after wao bokosi sadzalowa. Kodi zikumveka zimene? Sadzalowa inyengo chakama
zonama Satani nawo ino ndikufuna Yesu mukhale ndinda pamene dzuwa likupita kotana na Mulungu, pamene dzuwa likupita kolowa. Nzathu pano analirira ndani yekha? Yesu yekha kuti akhale ndinda ndiye. Atatembenuka Mariya akuyang'ana na maso ndi maso ndinda ndi Yesu. Amen. Chomwe chija tachipeza ku Exodo akupanga Mose chokumana maso ndi maso ndinda adatuluka kunja kwa chigono. Tikuchipezanso pano akuchita Mariya akukumananso maso ndinda maso ndi maso. Nayenso akumfunsa kuti ukuliranji. Amen mpingo. Amen. Kodi mukudziwa kuti chimene Mulungu akukufunirani inu ndi choposa chimene mukuyang'ana? Kodi zikumveka zimene? Inu mulirira mamuna koma chimene Mulungu akakupaseni choposa nda mwinaso chimene muli nacho lero choposa nda mamuna. Kodi zikumveka zimene? Pamene ine ndikulirira mkazi chimene Mulungu akandipasa ine ndi choposa cha choposa mkazi. Mukuchiona chikulirira pa akuti anali yako ndi mtembo. Inu angelo tandiuzeni mtembo uja mwawika kuti ndiye kuti misozi ya Mariya imalirira mtembo, koma misoziyo ikutembenusa kulandira yankho chinthu chacha chamu. Mwamuona chimene Yesu akupanga? Ndiye kuti zimene inu mumapempha mumalirira zinthu zimene inu yakeni simukuzidziwa. Kulirira zotsala, kulirira mitembo. Mariya wa Magadala malira chakufa. Kodi zikumveka zimene? Amen. Koma pamene pake Mulungu zimene akupanga chifukwa cha misozi potembenuka kukakumana ndi Yesu akumbwezera Mulungu chinthu chacha chamu. Amen mpingo. Ndi chimene ine m'bale wanu ndayimira pano ndikuchiyembekezera. Timapumphunthika thupi limeneli kulirira zinthu zacha taonani zipyera na Mulungu kunsana kusininga neni. Kodi zikumveka na Mulungu? Koma tinkalirira chinthu chacha chinthu chakufa. Satana amatitunduza ndi madola ake. Sutakangoti pa saulere. Kodi zikumveka na Mulungu? Sizinali zacha saulere ya. Timasakasaka koma chinthu choti ndi mtembo. Chinthu chopanda cha chopanda chinthu. Kodi zikumveka zimene? Ana Mulungu kadika ndikuze kuti tiulamulire mtengo mnyumba mwanga. Utotole madola tiuyimbire daimo kuti zikhale ndalama. Musaganize kuti zinali zinthu zachibwana. Kodi zikumveka zimene? Amen. Magodola yaya ndulowa liti ndulowa liti osasegula mumwalinda inesiwa masewera wamva ndati kakhale wauza napi yako osabwera kuti osabwera makosane mu matimu kalowa chipinda chimenechi choti chibwerese ndalama musayisiza masewera amalamulira ndayimyaka makobiriwo maola nthawi masabata myezi imene ukhale kuti kumene. Number 1 mfundo musalole ndi madzi chifukwa madzi ndi njira yathu imene timapitira ku maufumu akunyanja. Mukalowa ndi kapu ya madzi zikathina angelo ena akumvera ni chisoni adusa pa madzi kuchita connect ndi kapu ya madzi akuchotsa nkuni. Pamene pamusalowe ndicha kodi zikumveka zimene? Ndiye kumene akupase masiku kaya ndipasa 5 days kaya 3 days kaya wiki kukala kumene unkamatuluka kamimba kalero. Kodi zikumveka zimene? Kama lowa kamene kapinjala koma osapanga masewera kumene kukuta ndikanisemadzi kena kumuona patunda basi mthakayi umva choti bo yasweka basi muona mtengo uchokuta koma ukamatuluka mtengo ndiye kuti ndi chimozimozi kuti mtengo ukutuluka mthupi. Kodi kumva kuti matumbo akuduka kodi nchani pamenepo?
makosana kumaliza pamene kukakhala pa mtondo pa toilet ukati bra half magazi otuluka cha kutheratu ukamakhala ngati mphamvu tubwerera kuyima chonchi muona kuti kupitirira ankoni kachipinda konseka zakhala ndalama zokugwa muja muntengo anyanga ananga anyamata sopano kwalera bwerani mundithandize kupakira cha ndalama kodi sikumveka zimene ndiye kuti ana abwera azambe kupakira cha ndalama kankazi kanga lero kama khala ngati nkofatsa koma china chimakhala chisono kuyangana kuti koma abambo awo nkhani yake inaliyota yosausa kwambiri anamu mmene mukupanga timageni tanu mmene mukugulisa tizitumbuwa tanu ndi kumadalitsika popanda kukhesera mwazi yamikani ambuye ndipo zikukwanire mukafuna zoposa pamene pananga satana ali nazo koma akakuzunza kwadi mukaniza kuti mukungu aona anthu ali muulemerero mtawumu mukaniza kuti maulemerero onse ngaulere eni atungeni omwe sapanga koma amati imene yabwerayo amayamba kugula ndika geni yake uchitira kuti wena zabozaboza amayi kumakhala ngati akuthamanga mtima geni anyamula mchikwama zonama kodi zikumveka zimene kupita ku business katundu wa 10,000 akubwera ni 100 million geni yanji katundu wa 10,000 atulusa 100 million mmene imakutira business mu makosana musamaganize kuti nzacha pamenepo ine ndikuti pamene dzuwa likulowa Yesu mukhalira ndi mmene anatengenyuka Maria mmalo mwa chakufa akumpasa chacha ingati wandipasa cha moyo amen mpingo wa Mungu lero wandipasa chacha cha moyo taonani azilongwanga taonini nkadake ngakuti lero mmakomo mwawo ndi majeshi mene ndikuta ndikufuna kodi sikumveka zimene nkadaka atenga kuti ndi Yesu yekha sangelo komanda Yesu kodi sikumveka zimene tamuoneni Maria pano sopano ndiye kuti watembenuza angelo ali kuja kutsogolo kulinda ndi chimene ndimati pa angelero chimenecho kodi sikumveka na Mungu angelo taika kuja kutsogolo kukalenda malo muchicha timalira chicha lero mapemphero lero Mulungu akukupasani choposa chimene mmachilirira kodi sikumveka zimene Mulungu wanga ndi Mulungu wabwino ndi Mulungu ochita zimene inu simmakwanisa amen mpingo kodi sikumveka amen anamu amen anamu tiyeni timtenge Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu kuti iyeyo lero tikumane naye maso ndi maso ine ichi chimandigwira mtima kwambiri akumufunsa mzimayi pa chapter chokhachi akufunsidwa pafupi katatu ulira chani usalire kodi sikumveka zimene ulira chani kodi sikumveka zimene mpaka na Yesu pokumana naye hakuti ayaya mulira chani ndi ine ka mpaka wosakhulupirira mmene cha moyo chimaoneka amen anamu amen ndikudziwa kuti kwa nthawi yaitali mwakhala mukulira pamanda achinthu china chake pa moyo wanu ine ndimati lero ine ndikhale chisanzo chake amen mpingo ndakhala nthawi yaitali ndikuzunzidwa konseko ndi satana kumandipasa katundu koma chimene ndinkafuna lero lo Mulungu pondipasa wandipasa cha Mulungu amen mpingo inunso lero Mulungu akupaseni cha Mulungu asakunamizeni kuti chozizwa ndi zodabwisa ndi mayankho zili ni mapenteoka ife ndi ana Mulungu mwini wake wazozizwa ndamene amatembenuza nyengo za munthu pamanda patakhalitsa chimene timapempha sitikuchidziwa lero afuna atipatse cha moyo choposa chija timapempha ana Mulungu
ineyo kwa nthawi yaitali mpingo uno uli ni mbale wina amati DB Banda amati ndani achecheuna Eddie Banda zikuveka Eddie Banda sinamudziwe lero koma Eddie Banda anayamba kundikonda ine chifukwa cha mawu amene ndinamuuza zaka zina akhoza ndimboni timagulisa mafuta mu msika wa area 23 sicho chombale wako tamvera siku limenero Eddie Banda ndine tinali ku business imodzi yomwe akatenga mafuta ophikira ku Blantyre ndikumazagulisa siku limenero ndinamuuza mbala ameneyi atabwera kuzadandaula business kuoda katundu osawina mwina kupangika zosichitika bwino ine nimati ndikakatenga mafuta basi ndikatere chonchi kutayika kutani zosolongosoka ndinamuuza mawu amene anapangisa kuti mkulu amene uja inasama ndiwale ndinamuuza kuti mbale wanga nthawi zina zinthu zikamapindika sibwino kuziwongola chifukwa zimakhala zikupindikira kwa bwino. Anakagona ku nyumba anandipezanso pansi akuti ata mawacha matibwaji nimanena kuti zinthu zikamapindika sibwino kakaniza kuta chifukwa nthawi zina zimakhala zikupindikira kwa bwino. Geni chaitaoneka kuti ikuvuta chimene anapanga Eddie Banda ndikusaka odanso kungoisiya business ya janiyo ya mafutayo nkuvomereza kuti ineyo ndikhale opanda business wavomera kuti ndizione kumene zikuthokera kuti zikumveka pamene lero moyo wake wa munthuyo ndiosiyana ndi nthawi imene tidali musi anazivomera anamu mukakamiza muumiriza zimene mukufunazo koma nthawi zina kusapezeka kwa chimene mukufuna mutachipeza mwina Mulungu akuzikumpindikira kwacha tango zisiyani zipitebe kuti komweko muzaona kuti mwapeza mtendere. Nthawi zina amakhala ali Mulungu kumakakamiza nyengo zowawazo akutsolera kwacha kwa bwino. Kodi zimveka izi ana Mulungu tisamakakamize zinthu zimene tikuziona kuti sizikutheka chachikulu ife tipeze Yesu. Ameni mpingo. Ameni. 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 Sikale anandipeza nimalize nkhani. Sikale anandipeza msungwana ameneyo 2022 akudabusa mukulankhulazi za kusataniki zizoona zinachitikira da ine nakwatiwa linatha kukwatiwa sindikhala lo myezi iwiri ine ndiye titani akudipa kufunika mapemphero ndiye ndikuti oye koma nthawi zina kumakhala kuti Mulungu ali ndi cholinga chino mutha kumakakamira mabanjawo koma china chake mwino osayenda bwino timpemphe Mulungu atipasi Mulungu mamuna natanidi anaperekana dzulo akutumiza chithunzi mwanache ku South Africa ko mtsikanayo mwendo undu amangirira kumwamba chonchi musimu mumumwetupa mwanayo ndamene wachita kumufunda mai wake anali osavala akukanika kuti amasule pamwambapa akudikira zibambo nkhanza kunali bwanji mmene ankangokhala yekha kuti zimveka na Mulungu. Nthawi zina timatha kuumirira chinthu chimene sichithandiza cha moyo wathu. Palibe chothandiza kuposa Yesu Khristu. Masana ano pamene ndikupita kokocheza ndikudziwa kuti mwayima pamanda nthawi yaitali komanso mukusoweka kukumana ndi Mulungu maso ndi maso. Ana Mulungu tiphunzire kukhala papemphero lakulira misozi chifukwa ndi chimene Mulungu amachikonda chifukwa mtima wathu umakhala kuti wasweka ndipo pemphero losweka ndi limene limayitana Mulungu ndipo timalumikizana naye. Kuchokera pamene pana Mulungu mwina takhalitsa pamandapa tikusakasaka chinthu mwina tikusakachi si chimene Mulungu akufuna kuti pasale. Amen. Masana wano ndabwera ndi Yesu Khristu wa moyo
amene akhoza kukhala thandizo lanu pa ulendo umene tikuyenda. Muli ndi chosowa chanji? Mtima wanu watayika kwa nthawi yayitali bwanji? Nanga Satana wakuzunzani motani? Anamu mulilole kuti pemphero la lero zinthu zina zimene mukukakamira muzipange withdraw. Amen. Ndikungovomereza situation imene muliyo, koma mu situation imene muitanenda Yesu. Amen. Akhale ndinda, akhale ndinda. Nkutheka na Mulungu kuti tikukumana ndi mapiri ndi zolimba, chifukwa Satana nayenso amene amazitcha Khristu sakwasiya choncho akulimbana nawo. Ndipo inu ndine pamene tikupita kwa Mulungu ndiye amene akhoza kukhala thandizo lathu komanso thandizo lanu. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. Masana wanu ndi angati a inu amene mukhoza kunena kuti iyayi koma ine ndikufuna nditembenuze nkhope, ndikumva kuitana ndikumane ndi Yesu maso ndi maso, ndatopa kukhala mchigulugulu. Amen. Mpingo wa Mulungu. Ndatopa kupemphera mapemphero achigulugulu. Nanenso ndikufuna nkhope yanu Ambuye, chifukwa kunjaku ndiye kukutha. Amen. Koma point yomaliza naye anamu mapemphero anu muonesese kuti pafupi ndi pasakhale cha ching'ono. Kadi kumveka ine? Pasakhale chani apa? Ching'ono. Amen. Zosekesa, zooneka ngati zolaula, zooneka ngati zosathandiza kwenikweni, koma anzanu amasuka ndidauza kuti ayaya mapemphero anu samamveka, ndikumva mu mtima mwangamu kuti chikhalidwe chanu mchokonda zimikanda zochoka pano mpaka pati mching'ombe takatuleni zimenezi tsiku lina mukapemphere mutavala bwinobwino zimenezi mutachotsa. Lero anzanu anamasuka. Kodi zikumveka? Zina zimene zimaoneka ngati zawamba zosathandiza kwenikweni, koma zimakhala zikupanga attract ziwanda. Mapemphero anu ndi umakanika kuti kufika kwa Mulungu. Amen. Ndi zabwino, ndi zokongola, ndi zochita bwino, ndi zotani, koma nthawi zina tenti ziunika kuti pamene tikumulirira Mulungu timulirirenso zinthu zina zimene ndi moyo wathu umazikonda. Amen. Koma sikutipasaka chikumbu mtima polapika tikawerekeza ndi malemba ziponyeni kaipati sambala. Amen. Mpingo. Ndikuyang'ana ndani? Yesu. Chifukwa kameneka nkang'ombekani muli ching'ombe mmudzimu yamba ndimochosakaija kuti Yesu achite nafe. Ng'ombe yanu ndi chani mukuidziwa nokha. Kanthawi kameneka tentimirire kuti ine mtumiki ndipemphere.